I serve you. I serve you. Uncle, welcome. Ah, how are you? Uncle, one dey find you. Eh, which girl be that? That one wey tall. Okay, wey dey teach for choir? That one you dey teach choir for your bed. Chai! Say what? Choir. Choir for my bed o. Chai!